Marahay na banggi, tuyong Pebrero asin Hulyo o 2 beses kada taon naglilibot ang inspection team kan Market Enterprise and Promotions Office sa Naga City People's Mall asin sa iba pang saudan sa laog kan syudad. Kasugma nag-calibrate o nag-recalibrate sinda kan mga kiluhan asin meter stick sa merkado tangani masyertong dain na dadaya ang mga konsumidor. Susug sa proseso, kung tama ang resulta sa recalibration, ma-issue ang MEPO nin sticker na ipindudukot sa timbangan. Pagsunod ang lakdang na ini sa Consumer Act of the Philippines na liwat ipinapagirumdum kan MEPO, igwang penalidad ang pagbalgar. Lain ka ini nagpaluwas man nin abiso ang MEPO manungod sa mga dapat gibuhon kan mga stall holder sa merkado, siring kan tamang paggamit nin kuryente, asin sa ipinagbabawal digdi siring kan pagluto o pag-istar sa laog kan tindahan, asin paggamit nin appliance na daipigtugot kan opisina. Bawal man ang magsigarilyo sa laog kan merkado, mag-inom nin arak asin maggamit nin iligal na droga. Dapat tama ang pagsuhay kan basurahan para sa nalalapa asin dain nalalapa, mantang bawal ang paggamit nin plastic bags apwera sa wet o fresh section kan merkado. Ipinapangapudan kan MEPO ang kooperasyon sa mga lakdang, tangani mamantiner ang kahusayan asin kalinigan sa NCPM. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo, ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalik.